Buset dah. Eh, Bang Bagol, kenapa rupanya, Bang? Ah, rupanya, rupa lu kali, butek apa lu gua panggil? Ah, Maaf, Bang, aku lagi konsentrasi jemurin pakaian ini, Bang. Kontraksi, konveksi kali lu kata. Apa lu kata gua nggak ngerti bahasa lu? Ayo, Gor. Lu orang lihat apa? Lalu orang nanya gua sekali. Tanya gimana sih, Bang, maksudnya? Ya lu mah Gor, Gor. Ya lihat no, no apa yang lu lihat coba? No, no apa yang lu lihat coba? Iya, itu sepeda motor kan. Kenapa pula rupanya? Ah, bener-bener si Tagor deh, ah, head deh, ah. Iya, Bang Bagol, jangan cemberut begitu ke Bang Bagol. Sudah tahu aku, Bang. Tahu apa lu? Motor gua kan baru, bagaimana lu bisa tahu? Nggak tahu saya, Bang. Ya iyalah, bagaimana lu mau tahu? Eh, lu kagak nanya dari tadi. Eh udah deh, Gor. Nih gua kasih tahu, motor gua baru, Gor. Baru dah pokoknya dah. Iya, masih mulus, masih bagus itu, Bang. Ya, ya iyalah mulus, orang motor baru. Eh, lu pasti kagak kuat belinya. Lu nabung 8 tahun juga kagak bakal bisa. Iya, tapi kok motornya mirip motor Haji Rojak ya, Bang? Ya buset, apa lu kata, Gor? Mirip Haji Rojak. Lah jauh, motor Haji Rojak mah murah. Dia banyak sombong. Dia mah kebanyakan lagu doang, Gor, Gor. Eh, Gor, lu belum pernah ya naik motor begini nak? Eh, jangan dah, jangan. Ini rusak motor gua. Lu orang kuat lu, gantinya juga. Dah, Gor ah. Gua mau naik mandi mendingan. Gua mau jalan-jalan, Gor. Naik sepeda motor kan, Bang? Kagak dingkring gua. Kenapa nggak naik sepeda motor kok, Bang? Awas. Ah, capek gua ngomong sama lu, nih gua mandi. Nani lu. Dasar kau, Bang Bagol. Bang, ayo. Lah, hati abang dari dulu belum? Udah, lewat aja udah, ayo buruan, ayo masak. Oke, berangkat. Jangan. Gue lah, Kol. Kalau bawa kelar motor-motor ngapa, Kol? Lu mau ngapa sih, Gol? Berisik banget lu berdua. Ada juga gua yang rugi kalau motor gua ketabrak motor lu tuh. Kerabat lagu lu sombong amat. Rod, gua sombong mah wajar, motor gua cakep. Apa yang motor lu tuh? Emang lu udah gatel berdua naik motor begituan? Lah, jelek banget aku lu, Kol. Ya, sirik kan lu. Pengen lu punya motor kayak gua. Poro-poro, lu punya motor begini. Orang menyedihkan lu. Orang susah. Lu aja makan pakai nasi di garang. Lu pakai nasi kan, Plek? Dah, gua mau ngayap. Gimana lu? Biarin deh, Bang. Nanti besok lusa kalau dia minjem duit sama Haji Rojak liatin. Iya, gue ya. Kalau kita pernah Haji Rojak, kita jamin gue. Sombong banget jadi orang. Sombong banget bocah, naik motor, belum aja nyungsep lu. Naik motor kayak orang sarap, ya ampun. Lumayan bagus program yang diadakan kelurahan itu tadi ya, Plek. Jadi bisa membantu masyarakat yang sedang terkena banjir. Saya begitu juga. Bolah, sampai ngomong apa tuh, Plek? Memang warga yang terkena banjir itu kita harus secepatnya memberikan bantuan. Bener, Plek? Saya teman kena rumah banjirnya. Habis semua barang-barangnya, peralatannya pada rusak, Pak. Untung saya sudah lama bicara sama kamu. Iya, Plek. Sepeda motor, mobil, peralatan elektronik itu rusak semua. Terkena banjir, kasihan yo. Saya maksud juga begitu. Kasihan juga saya. Loh, loh, loh. Kok malah sampean sing kasihan? Sampean kena banjir? Ndak toh? Piye tuh, Plek, Plek? Maksud itu bukan saya, bukan banjir yang kena saya. Capek saya bicara sama sampean mah. Yowes, besok kita beritahukan warga, besok kita akan adakan bansos dan penggalangan dana untuk masyarakat yang terkena banjir. Ojo datang siang-siang. Pak, siap. Saya besok pagi datang-datang, Pak. Ayo, wes, mulai sana. RT, RT. Iya, ayo. Mana ngebut-ngebut di kampung kita? Walah, siapa tuh? Lu udah tahu. Walah, siapa yang ngebut-ngebut kampung kita? Ayo kita cek ya. Yuk, ayo, ayo. Itu motor kayak yang tadi nyerempet gue di jalanan. Tapi ada si Bagol. Motor dia loh kan. Orang mungkin bocah susah begitu lagi gablek motor cakep. Kan dia sore nganterin bini guanya. Ya, elah bocah. Bang Haji dari mana, Bang Haji? Lah gue di rumah Bang Haji Ronda, lu ngapain? Masih siang udah dateng. Kan sore nganterin bini gua gol, gol. Belum mateng masak dia jam segini mah. Waduh, sorry brother. Bang Haji. Bukan saya tidak sopan. Saya sudah tidak bisa lagi bekerja dengan Pak Haji. Lu ngapa gol? Lu kegoblok apaan pala lu? Lu waras ora gol. Ngomong jadi ngaco begitu. Bukan itu maksud saya, Pak Haji. Pak Haji memang tidak melihat motor semahal ini. Berarti saya banyak uang dong. Saya sudah tidak bisa lagi bekerja dengan Pak Haji karena saya udah banyak uang. Jadi Pak Haji saja yang nganter istrinya. Set, di Melayu tinggi bahasa lu, gua gak ngerti. Lu mau kapan gol? Lu ngeblok kapan pala lu? Jadi ngaco gini bocah mana masih muda gol, gol. Udah PA baik. Terserah Pak Haji mau bicara apa. Intinya motor saya baru, mahal, berarti saya banyak uang dong, ya kan? Kalau saya banyak uang berarti saya tidak membutuhkan pekerjaan lagi dong, ya kan? Kalau begitu sekarang Pak Haji nganterin isinya sendiri dong, ya kan? Jangan persuasif, kondusif, primitif, ambigu begitulah Pak Haji. Take it easy aja, oke? Oh ya Pak Haji, motor Pak Haji yang kayak gerobak rujak itu mana ya? Selamat siang Pak Haji, saya permisi dulu ya. Bocah sarap lo kan. Gol, gol, gua tahu banget otak lu mah kecit. Omongan lu doang beduk. Laga lu ngomong kayak akademis lu, otak lu masih gede kismis. Gol, gol. Los temenan dah, besok gua minjem duit lagi sama gua. Perak buat si Bagol ilmunya. Siang-siang gini enak kali Pen ya, petik jambu. Nggak tahu kata petik jambu. Iya. Buset. Lu kan sekolah tinggi-tinggi loh. Lagi ngapa otak lu metik jambu mulu sih? Orang kreatif banget. Ya gua mah sekolah tinggi-tinggi buat bergaya-gaya doang, Pen. Lu sih bagaimana bergaya doang, kasihan kan emak lu, orang tua lu pada. Ah. Lu, Ah, lu lu kusut bener. pinjemin gua duit lu. Lagi Sabtu besok gua banyak banget kondangan ini, orang gablok duit gua, tolongin apa? Ya iyalah, boro-boro Pen. Duit dari mana gua? Gua jadi domain sama gua mulu kerjaannya. Lagi sih gimana ya? Ya lagi lu kerjaan lu kondangan mulu. Cewek juara punya lu. Pinjem lagi sama si Bagol. Bah, si Bagol lagi lu kayak orang medet bae, lagi si Bagol. Lu kagak tahu dia kan pengen orang bisa napas, dia main mulu mobilnya gara-gara kagak gawe. Ah, lu malah duit dari Hong Kong kali ya. Cuma lu. Ah. Macam mana dulu? Ayo pelakunya ya. Siapa itu ya? Bagol. Muka lu berdua lecek banget kayak baju belum digosok. Suwe parah banget lagu lu. Emang orang susah bisa ya marah-marah doang, amat tersinggung dah. Gerobak rujak siapa nih lo? Ah, bener si Bagol lagunya. Bentek. Tahu lu bentek lagu lu. Jangan marah-marah begitu. Si gua tahu lu sirik berdua. Gila, gol. Muter dari mana ini? Nyolong lu ya? Waduh, waduh. Orang susah mau ngomongnya suka ngelantur. Kagak bisa ngeliat orang punya barang baru, orang susah mah. Tapi jadi jam riang deh nih. Udah dikokin dah mamanya, gara-gara ngeliat motor gue cakep. Gol, orang belum begitu. Orang tua kita malah orang ngajarin gitu. Sombong amat dah jadi orang. Pisang, si Bagol mah ngomongnya bentek. Kalah Firaun mah sombongnya. Tuh kan. Orang susah mah begitu. Suka sirik, dengki. Dan habis ini jadi ceramah dah nih. Ente berdua ngeliat boleh, tapi megang jangan. Kita beli kagak kuat, ganti kuat lagi. Tapi gue yakin, ganti juga lu kagak bakal kuat, orang punya duit. Jangan sombong begitu, Gol. Rezeki mah udah ada yang ngatur. Ingat kalau lagi susah. Apa lu kata? Susah. Rezeki lu tuh kagak ada yang diatur-atur. Lu narik kagak narik-narik. Apalagi lu ngorekin celengan malu mulu. Gua mau gak susah. Ya, lu bocah udah ngapa lu syarat kali ya? Emang parah bener si Bagol ngomongnya. Sudahlah anak muda, bekerja keraslah kalian supaya seperti saya ini. Waduh, Polita mana ya? Mana saya mau kerja Maaf bang, lagi? cari siapa ya bang ya? Saya nyari Polita bang. Politanya pergi tadi bang. Oh gitu. Iya. Bang Bagol ada nggak bang? Bang Bagol nggak ada, udah biar saya antar aja langsung ke pangkalan ya bang. Oh, ayo, ayo, Iya. ayo. Bang Bagol, ada yang nyari ini nih. Iya bang, di rumah aja ngomongnya di sini nggak enak. Nggak bisa katanya dia buru-buru. Hah? Hah? Gimana ini? Ntar dulu ini siapa, Gor? Jadi gini bang, itu tuh motor saya. Kemarin saya nitip di rumah Polita, karena rumah saya kebanjiran. Aduh bang, saya buru-buru boleh minta STNK-nya bang? Ya, makasih ya bang ya. Iya. Oh, gini. Jadi kayaknya gua harus kerja keras ini lu ya. Aduh, biar bisa beli motor kayak dia lo. Iya bang. Iya, ini mah. Apa dah ngorekin celengan emak gua dulu. Iya, Buat beli iya. motor baru. Motor baru ya. Kita mah aduh. If you think I'm such a happy person, no, you are wrong by saying my laughter is loud.